Já, ég ætla að svona hérna yfir dæmið, svo var ég hérna í bókinni tekta að mig hérna í bókinni rafræði 2, blaðsjóðu 64 og hérna, þetta svona, þetta hliðteking. Hér þetta rásin sem gefin upp, þetta sem hérna gefin upp. Hér spóla og spóla eins og þið munið, hún með þess að tveim viðnámum, DC-viðnámunum, það 6 ómíinni og reyðsvöðnámið ekki gefið upp, það óþekkt. Helda straumurinn í þessari grein hér 3 amper og hér gefið upp DC-viðnámum sem 15 ohm og þá deilum við bara 15 upp í 30.2 amper. Hér ekkert fasvík, hér fasvík. Og þessum straumum, þessir, það að segja, hér eru 50 rið, þá straumurinn fyrir þetta niður og svo fyrir hann upp og niður og hann snýr við 50 sinnum á sekundu og við það að þá hægist á straumum, hann þarf að búið til segursvið hérna, hér er norðurskott, suðurskott, svo snýr hann við og tilbaka og hann er að vinna mikla vinnu straumurinn meðan að spenna bara þýtur áfram, þannig að straumurinn er á eftirspennunni. Og við þurfum að byrja því núna, þar að segja í þessum dæmum er alltaf gefið upp eitthvað tvennt um alla hluti. Þið getum ekki listið þeim neitt annars. Og við byrjum núna að líta hér á spóluna sem er raðteindarás. Og núna þurfum við að finna fasvikið í spólunni. Hvað er mikill munur fasvikið á milli straumsins og spennunar? Rásin hér, við vitum að heildaviðnámið er 10 ohm. Ef þetta deilum bara 3 amperum upp í 30 volt. Og fáum þá heildarviðnámið í greininni hér og teknum þrýtingin hérna. Langhliðin heildarviðnámið 10 ohm og R hlutin 6 ohm. Og þá getum við fundið hornið hér. Við fyrir hornið hérna og cosinus phi eða hlutfallstalan eða deilið langhliðinni upp í skammhliðina, aðlæga skammhliðina, þá fáum við út einhverja tölu, 0, eitthvað. Og það cosinus phi og það 0,6 hérna. Til að breyta hlutfallstölunni í gráður, það gerir það sem kallað er arc cosa vélin ykkar, gerir það shift, ítum það cos, þá fá þeirna að taka þeirna upp og sláði þið 0,6, ítum það enter, og fá við 53,1 gráða. Þannig að hotni hér er 53,1 gráða. Við ætla að tekna því þetta upp þetta, þetta hotni þetta, við munum þetta, 53,1 gráða. Núna sem sagt, þar sem að þetta sem komið hérna núna er bara til að finna þetta hot hérna. Okkur vantaði hotnið hér, þá notfærum við okkur, við vissum tvennt um þetta, heildarviðnámið hér, 10 ohm, deilum 3 amperum upp í 30 volt og fáum hérna 10 ohm, svona, heildarviðnámið hér, setan og erið þetta hérna. Ok, þannig núna þurrkum við þetta hérna út. Veitum við fasvikið og höldum áfram með dæmið. Núna teknum við spóluna upp sem hliðteindarás. Og hér spóluhlutin og hér viðnámahlutin. Svona. Og hér eru 3 amper. I er jafnt og 3 amper. Við vitum bara tvennt. Þetta hérna og að hornið er 53 gráður. Nú teiknum við þessar hliðteindu þríhyrninga. Þeir snúa öfugt, þeir eru svona. Hér R hlutin, hér spóluhlutin, L-ið, sem er bara X og L af því að við notum það alltaf hérna. Þetta er bara spólan hérna, L-ið hérna eða X og L. Og hér R-ið. Þetta má líka bara vera L. Og við vitum að hotni hérna er 53,1 gráða. Og við vitum að heildarstraum, þetta straumþrýtingurinn, þetta IR hérna og I í spólunni. Straumur gegnum spóluhlutan, straumur gegnum viðnámahlutan, það hér. Og heildarstraumurinn, hann 3 amper. Það gefur upp í dæminu. Og nú þurfum við að finna þessa hlið hér og þessa hlið hér. Við vitum þessu tvenntu þrýtingin, eina hlið í honum, langhliðina og hotnið. Og ég ætla með að við kunnið þetta, ég ætla bara rétt að hérna, þar að segja, þá tökum við það sem kallaði cosinus af hotninu
og fáum þá hlutarstöluna sem er þessari hlið verið deilt upp eins og hér. Svo tökum við sínus á þessu hotni, þá fáum við hlutarstöluna ef þessari hlið verið deilt upp eins og hér. Og þannig að IR hérna, tökum við bara auðvitað upp í, IR er jafnt og kósinusinn af 53,1 gráðu er 0,6. Þetta er hlutfallstalan, hefðu R hérna deilt með 3 amperum, þetta er IR og þá myndu þið fá út úr 0,6. Þetta var snúið og fyrir R-ið þá var bara 0,6, sunni 3 amper, jafnt og 1,8 amper. IR er 1,8 amper. Og svo gefum við alveg eins fyrir hliðina hér, nema hérna er bara sínusinn, það er þá bara er jafnt og sínus af þessu hotni hérna, 53,1 gráða og það er 0,8 sinnum 3 amper og þá fáum við út 2,4 amper. Þannig að hér eru 2,4 amper. Þannig að núna þið fyrir strauminn hér og hér. Hérna er það 1,8 amper. Greit það mér? Jú. Og hérna er það 2,4 amper. 2,4 amper. Svona. Og það er að segja, við getum ekki fundið heildarstrauminn nema að leysa þessa tvo strauma upp hér í sitt hvora áttina hérna. Það eru 90 gráður milli þeirra hérna, svona. R-straumurinn sem er hér er alltaf svona, kallar lárétt og þessi kallar lóðrétt. Það er spólustraumurinn hérna. Og til að finna heildarstrauminn hér inn í rásina, þá þurfum við að bæta þessu straum hérna við. Þessi þrýtingur er straumandi sem eru í spólunni, hér og sjáum við þessi straumur hér 2 amper, hann leggst bara við þennan ás hérna af því hann er viðnáma straumurinn sem er í fasa við þennan straum sem er í spólunni. Þannig þrýtingur er þá hér, hér kemur þá 2 amper, þetta er amperinn hér plus 1,8 amper hérna, 1,8 amper plus, og hérna komum við 2,4 niður, þetta er spólan, 2,4 amper, svona, hér er spólan, þetta er viðnámið í spólunni, þetta er viðnámið í rásinni sjálfri, þetta er hérna viðnám, og þetta hér er þetta, þannig að draumurinn, gegnum þau kortum sig, heildarstraumurinn er langhliðin hér, og þá leggjum við þess að tvo strauma hérna bara saman, þá mót 3,8 amper og til að finna langhliðina sem er straumurinn inn í rásina þá er bara Pýtagóras 3,8 í öðru plus 2,4 í öðru er jafnt og 4,5 amper. Hér eru 4,5 amper. Svona, straumur hér. Hérna. Þannig að leikplanið í þessu, já, svo ætla að finna hornið. Það er ekki búið, finna hornið hér og þá getum við bara að byrja að finna cosinus phi. Ég tek það bara hérna, cosinus phi að þessu nýja þrýtning er þá jafnt og aðlaga skamhliðin sem er 3,8 deilt með langhliðinni 4,5 0,84 með cosinus phi og breytið því í gráður, tökum við arc cos á þessu hérna, arc cos 0,84 er jafnt og ykkur tala 32,4 gráður. Svona, þannig að hotni hér, nýja þrýtingnum, 32,4 gráður. Þannig að þetta er rás sem er með fasvík, því þetta er gefað upp þetta hotn með tveim tölum, með hlutfallstölunni cosinus phi sem 0,84 eða með gráðum sem er 32,4 gráður. Þetta er sama upplýsing, bara tvær tegundur af henni. Þannig að hérna er komin 4,5 amper og fasveitið hérna með straum og spennu á munur, þannig að fasveitið hérna er hérna 32,4 gráður inn í rásina. Þannig að leikplanið hérna byrja á að finna fasveitið í spólunni með því að gera hérna með lítuna sem rathendarás. Svona, og 6 ohm og 10 ohm hérna, fundum hotnið hérna og nota það hotn, tekna spólum upp hlið tenda
vitum bara sömnin í hana og hotnið ekkert annað, bara 3 amperinn og gráðnar, reiknum út sömur hér og strömin hér, kosinus og sinus, nýja þrýting hérna, hérna og bætum þessum 2 amperum við þessi 1,8 amper hér og þá komum nýja þrýting og finnum nýtt hotn, gróðakvæðing. Þetta svona notaðin búið. En nú það ég aðeins bara, þeir sem vilja horfa áfram, þeir horfa bara áfram. Ég ætla að fara yfir með ykkur hérna í riðströmsviðnámið, það þarf að segja viðnámið sem í rásinni hér núna. Það ekki lengur 6 og 8 ohm eins og var í rathendur rásinni. Það nú komin, nú hérna sjáum við, önnur spenna, hér 30 volt, þannig að hér eitthvað minna, 20 kannski og hérna kannski 10 eitthvað fleiris. En hér 30 volt yfir kort viðnám. Þannig að nú þurfum við að finna nýtt viðnám, við þurfum kallað það riðströmsviðnám í spólunni í báða komponentum, það að það klærlega náttúrulega, já, nú fór tökkaði út mikið, svona. Núna deilum við þessum ström hingað upp í, það að segja R hérna, bara, og þá köllum við það R-merkt, við notum bara hugtækið riðströmsviðnám. R-merkt jafnt og U deilt með I, jafnt og 30 volt, deilt með 1,8 amper og fáum út úr þessu ykkur á tölu. 16,6 ohm hérna og L-ið eða bara XL-merkt hérna. Er sama, jafnt og útdeilt með I, 30 volt, deilt með 2,4 amper. Við deilum bara straumum hér upp í spennana hérna, hérna eru 30 volt hérna í fyrir ás og deilum straumum líka upp 30 volt hérna. Og þá út hérna 12,5 ohm. Svona, þannig að þetta viðnám hér er í raun 16,6 ohm og þetta viðnám hér er í raun 12,5 ohm. Og ef þið ætlaði að finna heildarviðnámið hérna í rásinni þá sjáum þið það einhvern veitthvað bara að deila 3 amperum upp í 30 voltin og fá 10 ohm alveg svo áðan en það líka til aðferð til að gera það ef við nota þessar tvær tölur hér það þá bara R-merkt sinnum XL-merkt deilt með rótin af R-merkt plus XL-merkt og þetta verður þá bara jafnt og 16,6 sinnum 12,5 deilt með rótin af 16,6 í öðru plus 12,5 í öðru og þetta jafnt og 10 ohm. Svona. Og hérna, já, þannig þetta svona bara ef við væri beðnum að finna sem sagt riðströms viðnámið í spólunni eða þessi hérna tvö þá deili bara strömmum hvorum legg upp í spennuna hérna yfir og fáu viðnámið í þættunum hér og viðnámið í þættunum hér. Og ef þið hafið svo þau tvö viðnám, þá getið þið notað þess að aðferð hér til að finna þetta viðnámið eða bara deilt ströminn beint upp í spennan og fengið 10 ohm. Heyrðu, það bara frá. Takk fyrir.